Hoy vamos a hablar de los perros. Los perros, ¿qué hacen? Comen. Caminan. Y se caen por el celular que está grabándose. Bueno, los perros, ¿qué hacen? Los perros son unos molestos. Algunos son tiernitos o que sean adorables. Pero por ejemplo, ay, mi hijo, ¿tenés un perrito? Ay, bueno, mamá, ay, sí, tranquila, mamá, que juega al fútbol con el perro. Ay, sí, mi hijo, sí. Ah, bueno, eso es lo que hacen las abuelitas o las mamás. Los perros son, como siempre, todos los perros se llaman Pluto. Pero algunos no. Algunos se referencia como una estrella de mar. Una estrella de mar es un íter con el perro. El mejor amigo del perro es el humano, es el hombre. Y cuando tu mamá te dice esto, ay, hija, ya está con tu perro, le cuidaste. Ay, no, mamá, es que tengo que hacer la tarea. Ay, no, mi hija, cuídala a tu perro, es que yo soy muy adorable contigo. Ay, no, mamá, eso pasa siempre con las madres todos los días. Cuando viene un gatito, empeorean. Ay, qué lindo gatito, mami, ¿lo puedo cuidar? Por supuesto que no, hija, porque se va a empeorar y va a hacer pipí por toda la casa. Y las hijas siempre le tienen que lavar. Bueno, ya terminamos este video. Chao, mi frikis.